Iha live ida-ne'e, iha transmisaun direta ida-ne'e, ha'u lakohi kleur demais. Ha'u hakarak husu ita-nia atensaun ba mais ou menus 30 minutus de'it, ha'u hanoin la liu ida-ne'e. Ha'u hakarak ko'alia ba ita iha kalan ida-ne'e kona-ba karantina. Ita hotu hatene katak ita-nia Estadu dekreta ona estadu de emerjénsia. I agora ema barak tenke hela iha uma laran. Ita tenke kontribui. Tanba ohin ha'u la'o iha sidade, ha'u haree ema barak parese ke ladún preokupa kona-ba moras ou koronavírus ne'ebé hale'u iha nasaun barak-barak. Entaun, importante, maun-alin doben sira, ita tuir orientasaun Estadu ninia, hela iha uma. Entaun, ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e, karantina. Tempu hodi ita halo saida iha uma laran. Karik ita iha ita-nia Bíblia, mai ita loke ita-nia Bíblia. Karik ita iha ita-nia Bíblia, mai ita loke ita-nia Bíblia iha Salmos. Salmos númeru 37. O Mazmur 37, versíkulu 5. Versíkulu ida-ne'e koñesidu tebetebes, ou Mazmur ida-ne'e koñesidu tebetebes. Mazmur 37, versíkulu 5. Na'i Maromak nia liafuan dehan hanesan ne'e: Entrega ó-nia moris, ka entrega ó-nia dalan ba Na'i Maromak. Fiar ba Nia, no buat hotu-hotu Nia sei halo ba ó. Entaun, parte primeiru dehan, entrega ó-nia dalan ou ó-nia moris ba Na'i Maromak. Ha'u bele rona. Amen? Amen. Graças a Deus. Ohin ha'u ko'alia kona-ba karantina, saida maka ita sei halo iha durante ita-nia karantina, durante tempu ne'ebé ke ita sei hela iha uma laran, tuir orientasaun ne'ebé ke ita simu husi ita-nia Estadu. Ita iha buat barak hodi halo iha uma laran, balu halo reforma, balu hadi'a buat ruma iha uma laran, ne'e kapás tebetebes. Maibé ha'u hakarak ko'alia kona-ba ita-nia moris, kona-ba ita. Entaun, ha'u hakarak, saida mak ita bele halo iha uma laran? Ita bele halo rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun, restaurasaun. Saida mak ne'e? Restaurasaun ou rekonsiliasaun katak harii fila fali relasaun entre ema sira ne'ebé uluk iha problema, ne'ebé uluk ita akontese problema ruma. Harii armonia, husik problema ba kotuk, buat ne'ebé aat liu tiha ona. No harii fila fali buat foun, fó perdaun. Fó perdaun. Entaun, ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun maka hodi harii fila fali relasaun ida, ou relasaun entre ita-nia maluk sira. Dala ruma, aliansa ou relasaun ida-ne'e fera ou ladún metin tanba problema, tanba difikuldades ne'ebé mosu loron-loron, i derrepente agora haketak malu. Entaun, durante tempu ida-ne'e ne'ebé ke ita iha uma laran, tempu para ita halo reflesaun, tempu para ita halo rekonsiliasaun ho ema ne'ebé, ou ema sira ne'ebé ke ita hadomi. I ha'u hakerek iha pontus balu, ha'u husu ba imi-nia atensaun. Atu halo rekonsiliasaun ho sé? Primeiru, ita tenke halo ita-nia rekonsiliasaun ho Na'i Maromak. Karik ita iha uma laran durante molok karantina, ita loro-loron, ita sibuk barak, ita preokupa buat barak, ita hanoin buat barak, ita, uau, ita servisu barak loos, i dala ruma tempu la iha ba Maromak. Ema ruma konvida ita hodi bá igreja, ita dehan, ha'u tempu la iha. Maibé wainhira ema ruma konvida ita hodi bá tasi, ou hodi halo buat seluk, ita sempre dehan, ha'u bá, ha'u prontu. Maibé wainhira atu harii, ou atu buka Maromak, tempu la iha. Entaun, mosu tempu ida-ne'e para ita halo rekonsiliasaun ho Na'i Maromak. Iha Yesaya kapítulu 59, versíkulu 1 no versíkulu 2, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak ita-nia pekadu haketak ita husi Na'i Maromak. Entaun, ha'u-nia sala, ha'u-nia pekadu, ita-nia pekadu haketak ita husi Na'i Maromak. Entaun, importante ita harii fila fali aliansa ida, rekonsiliasaun ou rekonsiliasaun. Bíblia dehan, oinsá ha'u bele harii rekonsiliasaun ida-ne'e ho Na'i Maromak? Iha Pertama João, kapítulu 1, versíkulu 9, Bíblia dehan, se ita konfesa ita-nia sala, Na'i Maromak prontu hodi fó perdaun. Entaun, ita presiza harii fila fali aliansa foun. Ou ita presiza rekonsilia ho Maromak. Ha'u ko'alia ho ema ne'ebé ke sibuk barak, ho ema ne'ebé ke tempu la iha. Se karik ita iha tempu, glória ba Maromak, ita sempre ba igreja, ita sempre rona pregasaun, pastór ka padre fó sai, parabéns. Ha'u ko'alia kona-ba saida mak ita halo iha uma laran. Karantina, durante tempu karantina ninian. Tanba iha tempu ida-ne'e, tempu ne'ebé ke mosu para ita halo reflesaun kona-ba ita-nia moris espirituál. Entaun, ita presiza halo rekonsiliasaun. Primeiru, ho Na'i Maromak, hanesan ha'u dehan. Tanba ita-nia pekadu maka haketak ita husi Na'i Maromak. Entaun, oinsá ha'u bele harii, oinsá ha'u bele iha fila fali rekonsiliasaun ho Na'i Maromak, wainhira ita konfesa ita-nia sala ba Na'i Maromak. I Bíblia dehan, Maromak nia sei fó perdaun ba ita-nia sala. Depois mós, iha Kisah Para Rasul ka Hahalok Apóstolu sira-nian, kapítulu 16, versíkulu 31 dehan, fiar iha Na'i Maromak, ó no ó-nia umakain tomak sei hetan salvasaun. Entaun, harii fila fali ita-nia aliansa, harii fila fali, ou buka meius hodi iha fila fali rekonsiliasaun ho Na'i Maromak. I com certeza, wainhira ita iha rekonsiliasaun, pasti ó-nia umakain tomak mós bele mai. Tuirmai, rekonsiliasaun ho Na'i Maromak ha'u ko'alia tiha ona, rekonsiliasaun ho ita rasik. Uau! Ya, ho ita rasik. Na'i Maromak nia liafuan ko'alia katak ita ema, nu'udar ema, ita bele halo sala. Nu'udar ema, ita mós bele monu, ita iha fallansus. I wainhira iha fallansus, ita mós presiza fó perdaun ba ita-nia an rasik. Wahyu, kapítulu 2, versíkulu 5, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak, hanoin ba loron ne'ebé ke ita monu, hamriik fila fali, i buka halo hahalok ne'ebé ke foun, hahalok ne'ebé ke furak. Keta hanoin negativu. Ah, pastór, tempu uluk ha'u halo sala, ha'u sai husi igreja, ha'u abandona igreja. Lae. Tempu para ita rekonsiliasaun ho ita-nia an rasik. Fiar katak Maromak fó ona perdaun ba ita. Harii fila fali istória ida foun ho Na'i Maromak. Harii fila fali, buka iha rekonsiliasaun ho Na'i, rekonsiliasaun ho ita rasik. Maromak lakohi hatene kona-ba ita-nia sala. Iha Ebreus ka Ibrani, kapítulu 10, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia kona-ba pekadu. I Bíblia dehan, wainhira ita temi ita-nia pekadu, Na'i Maromak haluha ona. Entaun, se Maromak haluha ita-nia pekadu iha momentu ne'ebé ke ita konfesa, se Maromak haluha, tanbasá ha'u no ita tenke hanoin fila fali? Tanbasá ita tenke haree ba ita-nia an nu'udar koitadu? Lae, dehan ba ita-nia an rasik, ha'u Maromak nia oan. La importa iha situasaun saida de'it, ita nafatin Maromak nia oan. Agora ema hotu iha karantina, mai ita uza liafuan ida-ne'e. Ema hotu iha uma laran. Ema hotu ta'uk atu sai. Ema hotu ta'uk hodi vírus kona. Entaun, importante ita harii ita-nia rekonsiliasaun, ita-nia ligasaun ho Na'i Maromak, no ho ita-nia an rasik. Tuirmai ita ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, saida mak ita halo durante tempu karantina iha uma laran. Ha'u ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, rekonsiliasaun ho Na'i Maromak, rekonsiliasaun ho ita-nia an rasik, i no mós rekonsiliasaun ho ema seluk. Maun-alin doben sira, ha'u foin simu pedidos de oração, i ha'u hakfodak. Ema barak husu pedidos de oração, i sira dehan problema iha uma laran. Entaun, harii ou halo rekonsiliasaun ita, pai, mãe. Nu'udar feen-la'en, harii fila fali, husu perdaun ba malu, husu perdaun ba oan sira. Harii fila fali ligasaun foun, harii fila fali armonia, unidade iha uma laran. Ah, pastór, la'ós ha'u mak halo sala. Karik ita hanoin hanesan ne'e. Nia mak halo sala. Ha'u-nia oan mak halo sala. Ha'u-nia feen mak halo, la importa. Mateus kapítulu 6, versíkulu 14, 15. Ita bá husu perdaun. I se ema ne'ebé ke rona ita, pasti nia sei fó perdaun. I se nia lakohi fó perdaun, Bíblia dehan, Maromak mós la fó perdaun ba nia. Pai, mãe, mai ita harii armonia, mai ita moris ho unidade, tempu para ita haluha buat ne'ebé aat, soe ba kotuk. Hanesan ohin ha'u dehan, Maromak haluha ita-nia pekadu, wainhira ita konfesa. Entaun, ita mós tenke fó perdaun, tenke moris ho dame, halo rekonsiliasaun ho ita-nia família, moris ho di'ak, moris ho unidade. Saida mak adianta ita istori malu ho feen, ita baku malu ita-nia oan sira, ita istori malu? Lalika, la presiza halo ida-ne'e. Harii fila fali, husu perdaun ba malu. Ha'u gosta mós iha Efésios kapítulu 6, versíkulu 4, ida-ne'e ko'alia ba oan sira. Oan sira, rona pastór Newton ninia liafuan, Na'i Maromak nia liafuan. Bíblia dehan iha Efésios kapítulu 6, versíkulu 4, ba oan sira: Oan sira, onra ó-nia pai no ó-nia mãe. Respeita, gaba, onra, onra sira. Onra ó-nia pai, onra ó-nia mãe. Keta hatún sira, tanba sira katuas ona, tanba ladún matenek, onra sira, respeita sira, gaba sira. Na'i Maromak mós nia liafuan dehan iha Mateus kapítulu 19, versíkulu 19, Bíblia dehan katak oan ne'ebé matenek nia fó onra ba pai, ba mãe. Uau, ne'e furak tebetebes. Biasa ita haree oan tanba agora idade boot ona, ita haree sira, nia haree ba ninia apá sira katak ferik katuas ona, ladún liga. Ohin ita sei joven, aban-bainrua ita sei katuas. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak buat ne'ebé ke ita kuda, ita sei ku'u. Se ita kuda domin, pasti aban-bainrua mós ita sei ku'u domin. Entaun, oan ne'ebé matenek, nia onra, nia gaba, nia respeita, nia tulun pai, mãe sira. Iha Kolosos kapítulu 3, versíkulu 21, ida-ne'e ko'alia kona-ba pai, mãe. Pai, mãe, keta halo oan sira hirus. Entaun, importante ita iha unidade. Iha Mazmur 133, Bíblia ko'alia kona-ba unidade. Furak tebetebes wainhira ita moris ho unidade. Nune'e pai, mãe sira, pai, mãe, mai ita harii, mai ita halo rekonsiliasaun ho ita-nia oan sira. Oan sira, mai ita halo rekonsiliasaun ho ita-nia pai, mãe sira. Tempu ida-ne'e iha karantina ita hamutuk, ha'u hatene katak, mezmu ke balu hanoin ideias diferentes, hanoin diferente, la importa. Iha tempu sira-ne'e, iha tempu ne'ebé ke difisil ba ema hotu-hotu, tempu para ita harii dame iha uma laran. Ha'u bele rona amen? Tempu para ita harii dame. Tempu para ita moris ho hakmatek ho ita-nia pai, ho ita-nia mãe. Importante ida-ne'e, importante ita fó perdaun, fó perdaun ba ita-nia feen, fó perdaun ba ita-nia oan sira, oan sira fó perdaun ba pai, fó perdaun ba mãe. Importante ida-ne'e. I depois mós, saida maka ha'u halo iha karantina, iha uma laran? Ha'u iha buat barak, hodi ita halo, ha'u hili, primeiru kona-ba rekonsiliasaun, rekonsiliasaun ho Maromak, rekonsiliasaun ho ita-nia an rasik, no rekonsiliasaun ho ita-nia família, ho ita-nia kolega sira, ho ita-nia viziñu sira, ho ema hotu-hotu. Halo rekonsiliasaun, moris ho dame. I depois tuirmai ha'u sei remata, ha'u dehan ona ha'u lakohi kleur, nu'udar família ne'ebé iha unidade, halo planejamentu. Importante ita moris iha planejamentu. Iha Provérbios, kapítulu 16. Provérbios, kapítulu 16, versíkulu 1. Na'i Maromak nia liafuan dehan katak ema hotu-hotu halo planus. Uau! Furak wainhira ita halo planus. Bíblia dehan katak wainhira ita halo planus, Na'i Maromak maka sei determina se ita-nia planus sei sai realidade ou la sai. La importa. Maibé Bíblia hanorin para ita halo planus. Entaun, pai, mãe, oan sira, halo planus. Halo planus hodi harii ita-nia uma, halo planus hodi lori ita-nia oan sira ba universidade, halo planus hodi fó kursus ba sira, planus saida de'it, halo planus. Tanbasá ha'u fó orientasaun hodi halo planus? Tanba wainhira ita iha planus, ita iha mehi, ita sente hanesan ema ne'ebé ke la mehi, parese ke nia kecewa loos. Importante ita iha mehi, importante ita halo planus. Ha'u ko'alia ho joven sira iha Fatuhada iha ne'ebá, iha Cristã Agape. Ha'u sempre rona joven sira, sira dehan: pastór, ha'u hakarak sai doutór, ha'u hakarak sai, deskulpa, ha'u hakarak sai advogadu, ha'u hakarak sai profesór, ha'u hakarak sai, furak tebetebes. I wainhira ita ko'alia ho sira, ita haree sira, sira semangat, sira iha entuziazmu ne'ebé ke kapás loos. Ida-ne'e maka importante. Wainhira ita-nia oan sira, sira mós iha, sira iha mehi, wainhira pai, mãe iha mehi, iha planus, ne'e furak tebetebes. Ha'u hili versíkulu ida, hodi ha'u remata. Ha'u hili iha Josué, kapítulu 24, versíkulu 15. Josué, ha'u sei remata. Josué, kapítulu 24, versíkulu 15. Na'i Maromak nia liafuan dehan hanesan ne'e: Ha'u no ha'u-nia umakain tomak sei serve ba Na'i. Dehan mai ha'u. Dehan ba ita-nia an rasik. Dehan: Ha'u no ha'u-nia umakain tomak sei serve ba Na'i Maromak. Amen. Glória ba Na'i Maromak. Ida-ne'e duni, konvida ita-nia família hodi sira serve Na'i Maromak. Ha? Serve Na'i Maromak, ne'e luar biasa. Hodi ha'u remata, ha'u simu pedidus de orasaun, ha'u iha pedidus de orasaun barak loos, ha'u hakarak aprezenta ba imi, ha'u simu pedidus de orasaun husi Agus, Denísio, Elizabeth, Mona Lisa. Ha'u simu pedidu de orasaun mós husi advogadu sira balu, Josué, Isabel, Nina, Samuel, Isaac, Zelvânia, Alex, saida tan, Levi, Elias, Nofe, Marcos, Julie, Joana Muniz, Fábio, Francisco, Pastor Joaquim, Jonathan, Margarida, Angelina, Rosália, Teacher Antônio, Riaedo, iha ema barak. Iha ema barak ne'ebé husu, Felicidade, Orlando, ha'u lakohi temi sira-nia pedidus de orasaun, maibé sira hotu hatene ona katak sira-nia naran iha ne'e ona. Pastór, ha'u la halo pedidu de orasaun, entaun ha'u konvida ita hodi hamutuk ho ha'u halo orasaun ba sira. Mai lori ita-nia liman, Maromak, Maromak santu, Maromak ne'ebé poderozu. Iha momentu ida-ne'e, Señór, iha ema barak, Señór, ne'ebé fó sai ona sira-nia naran iha ne'e, iha ha'u-nia liman, sira husu pedidus de orasaun. I agora ha'u-nia liman, Señór, kona iha surat-tahan ida-ne'e ne'ebé iha ona sira-nia pedidus, ha'u halo orasaun, Señór, hodi Ita-Boot bele muda sira-nia istória, Señór, muda sira-nia família, Maromak halo milagre iha sira-nia família, iha sira-nia umakain tomak, Señór. Ema ne'ebé ke presiza milagre, ema ne'ebé ke moras, Maromak, halo milagre agora. hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Ema ne'ebé ke señór ke hakarak kontinua estudu iha liur ou iha laran, Señór, abensoa ema sira-ne'e ne'ebé fó ona naran mai ha'u. Ema ne'ebé ke iha oan moras, Maromak kura. Ema ne'ebé mós ke hakarak husu simu Jesus, Señór Jesus, simu sira, hakerek sira-nia naran iha livru moris lalehan nian. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran ita hatán. Amen. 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 Karik ita hakarak simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, ita bele tuir orasaun ida ho ha'u hanesan ne'e dehan: Ha'u simu Na'i Jesus nu'udar ha'u-nia Na'i, nu'udar ha'u-nia Salvadór. Ha'u sei serve ba Nia. Señór Jesus, fó perdaun mai ha'u. Hakerek ha'u-nia naran iha livru moris lalehan nian. Dehan amen. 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 Obrigadu.